Вунӑ ҫула яхӑн кӗрленӗ Афган вӑрҫи паян та халӑх асӗнчех. Ӑна нимӗнле те манаймӑн. Хаяр ҫапӑҫусенче пин-пин салтак пуҫ хунӑ. 1979 ҫулхи раштавӑн 25-мӗшӗнче совет салтакӗсене Афганистан ҫӗрӗ ҫине кӗртме пуҫланӑ. Тепӗр вунӑ ҫултан ҫеҫ 1989 ҫулхи нарӑсӑн 15-мӗшӗнче салтаксене каялла илсе тухнӑ. Унтанпа кӑҫал 30 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш Енре кун ҫути курнӑ 5000 ытла ҫамрӑк Афганистанра ҫар службинче тӑнӑ. Тӑван халӑха, Совет ҫӗршывне шанчӑклӑ упрама тупа тунӑ салтаксем вилӗм хӑратсан та каялла чакман. Юлашки юн тумламӗчченех ҫапӑҫма хатӗр пулнӑ вӗсем. 1980 ҫулта эпӗ хамӑн юлташпа Шуйскин Леонид Ивановичпа Ульяновское высшее военно-техническое училище пӗтернӗ. Ҫав ҫулах пире эпир вӗреннӗ чухнех ултӑ ҫын рапорт ҫырса панӑ добровольно Афгана кайма. И ҫав эп августра уже Афгана кӗнӗ. Эп служить тунӑ автомобильный бригадӑра. Рейсра пирӗн яланах пулнӑ 50 машинтан пуҫласа 75 машина ҫитиччен. И пирӗн машинсем чӑсӑлса каятчӗҫ. 3 километр ҫурӑ, 5 километр ҫурӑ пулнӑ. Эп яланах старший колонна ҫӳренӗ, малти машина ҫинче ҫӳренӗ. Вот. Пирӗн пӗр рейсра эпир ҫухатрӑмӑр, конечно, 18 ҫын сразу. 3 старший лейтенант, пӗр прапорщик, 14 салтак. Афган вӑрҫи чылай ҫемьене пырса тивнӗ. Яшсемпе пӗрле хӗрсем те тискер вӑрҫа хутшӑннӑ. Наталья Максимова тухтӑр вӗсенчен пӗри пулнӑ. 2 ҫул ҫурӑ вӑл тискер вӑрҫӑра аманнисене сипленӗ. Вӑрҫӑран таврӑннисем иртнӗ кунсене асран кӑлармаҫҫӗ. Пӗр-пӗрне пулӑшас тӗллевпе кашни районпа хулара тенӗ пекех ветерансен пӗрлӗхӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Людмила Петрова та вӗсен ретӗнче тӑрать. Конечно, Афганистан ҫӗршывӗ вӑл нихҫан та чӗререн тухмасть. Афганистан ҫӗршывне эпӗ 24 ҫулта тухса кайнӑ. Чи малтанах мана медсестрой ячӗҫ, но эпӗ ҫитнӗ, эп пулнӑ воинский частьре медсанчасть строить кӑна тунӑ пирки мана автомобильный склада ячӗҫ. Ун чухне колоннӑсем техника пырса илетчӗҫ. Колонна ларать пӗр 200 машин КАМАЗ. Пӑхап Чӑваши тесе ҫырнӑ. Салтаксем лараҫҫӗ халӗ кӗтсе грузить тӑвасса. Кам кунта Чӑваши КАМАЗ водителӗ теп. Патровский Юра Пятаков калать, эпӗ тет, чӑвашла пӗлетӗн те, пӗлеп тет. Вот паянхи кун та праздниксенче пӗр-пӗрне яланах поздравлять тӑватпӑр. Хӑйсен тивӗҫне чыслӑн пурнӑҫланӑ кашни салтак паян ҫитӗнекен ӑрӑва ырӑ тӗслӗх кӑтартать. Патриотизмла воспитани пама вӗрентӳ учрежденийӗсене, вулавӑшсене, музейсене тӑтӑшах ҫитсе уҫӑ калаҫусемпе куравсем йӗркеленӗ ҫӗре хутшӑнать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Иретков.